Lyrebird, jika kamu kebetulan sedang jalan-jalan di hutan, jangan sampai kaget mendengar suara dari burung ini. Lyrebird juga dikenal sebagai peniru ulung. Burung ini bisa meniru hampir semua suara, mulai dari suara pistol laser, suara kamera, gergaji mesin, dan suara alarm. Burung loon. Burung ini sering dijuluki sebagai si hantu danau. Biasa ditemukan di Amerika Utara. Loon terkenal dengan suara seramnya, sering dijadikan efek suara film horor. Shoebill. Ini adalah burung purba yang masih hidup hingga kini. Shoebill adalah endemik Afrika, bertubuh besar dengan ekspresi yang seram. Dan begini suaranya. Burung kiwi, burung yang hampir punah ini termasuk spesies yang tak bisa terbang. Meskipun namanya unik menyerupai nama buah, namun burung ini punya suara yang cukup menyeramkan. Kookaburra, burung yang terkenal dengan suara tawanya ini adalah satwa endemik dari Australia. Tawanya sering terdengar mengerikan di malam hari, apalagi saat sedang bergema di tengah hutan yang gelap.